Olukorrast digiriigis. Saadet juhib Tanel Talve. Tere head kuulajad, meil ühiskonnas räägitakse üha enam, et inimesed võiksid olla ettevõtlikumad ja et palgatöö asemel tasuks kaaluda ka ise oma äriga alustamist. Aga selge on see, et ega see ettevõtja elu nüüd ainult selline lust ja lillepidu ka ei ole. 1000 ja miljon asja, mida pead teadma ja oskama ja see kõik võib nii mõnegi toreda inimese ettevõtlusest või siis sellega alustamisest sootuks loobuma panna. Aga õnneks on meil teatavasti digiriik ja digitaalsed abivahendid olemas ja neid tuleb aina juurde ja olukorras digiriigis täna ühe neist ka lähema vaatluse alla võtab. Nimelt on eesti.ee portaalis nüüd olemas selline asi nagu ettevõtte elujõulisuse indeks, selline ärianalüüsi tööriist vist on õige nimetada. Täna on stuudios Sirli Heinsoo, kes on Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi digimajanduse osakonna juht. Tervist! Tere. Ja Priit Kuuskmäe, kes on Harju ettevõtlus- ja arenduskeskuse juhataja. Ja tervist. Meeldiv näha teid siin. Ja alustan kohe sellisest intrigeerivast küsimusest, et kui õigesti olen aru saanud, siis see tööriist on täitsa tasuta ettevõtjatele. Just. Et kas see nüüd kuidagi on jälle see koht, kus need eraettevõtjad nurisevad, et miks riik teeb mingeid tasuta tööriistasid, kui nemad tahavad oma ärianalüüsi tarkvarasid ju kalli raha eest müüa nendele ettevõtjatele? Kõigepealt ütlen kohe, et ta ei ole niivõrd ärianalüüs, kui pigem finantsanalüüs täpsustusega. Vaat seda on hea, muidugi kohe ära rääkida siis, et mis seal vahet on. Ja, et sa võid loomulikult kasutada ka ärianalüüsiks, aga finantsanalüüsi, miks ma seda nagu rõhutan, et sa näed seal sinu finantsandmetest kokku pandud koondvaadet, kuidas sul läheb. Et sa võid selle pealt loomulikult teha kõiki järgmiseid otsuseid ja see ongi väga tervitatav, mis võiksid aidata sul siis sinu äri paremaks muuta. Aga jah, et ta eelkõige on nagu finantsanalüüsi tööriist. Ja pigem ta annab siis kätte suuna, kas ja kuhu peaks ettevõtja enda tähelepanu pöörama. Et meil on Eestis circa 94% ettevõtetest on mikro- ja väikeettevõtjad ja täpselt nii, nagu sa ütlesid, et neil ei ole seda aega, et oma finantsanalüüsi teha või veel vähem seda teenust sisse osta. Aga samal ajal ettevõtjad muudkui esitavad riigile andmeid. Et mida me siis ettevõtjale tagasi anname nende andmete pealt. Et see võib-olla ongi selline esimene katsetus sellest, mida me saame ettevõtjale tagasi anda, kui ettevõtja on meile esitanud majandusaasta aruandeid, käibemaksudeklaratsioone, tulu- ja sotsiaalmaksudeklaratsioone, et mida võiks ettevõtja sellest tagasi saada. No ja see on siis esimene selline tööriist. Statistikaamet selle on siis valmis teinud Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi tellimusel küll, aga miks seda erasektor pole saanud teha? Sellel on väga lihtne põhjus. Statistikaametis olevad andmed, neid ei tohi mitte keegi teine töödelda peale Statistikaameti. Ja me arutasime seda asja ka alguses, et kas ja kuidas oleks võimalik erasektorit kohe algusest peale kaasata, siis seda võimalust seal kahjuks ei olnud. Küll aga tänaseks valmis saanud tööriist on meie hinnangul midagi, mida tegelikult võiks erasektoriga koostöös arutada, et kas tänaseks seal kättesaadavat vaadet saaks kuidagi kasutada järgmiste ja paremate teenuste pakkumiseks ka erasektoris. Aga see on küsimus, mida tegelikult tulebki siis analüüsida ärivaatest ja erineva spetsiifikaga. Ja seal siis ettevõtja näebki, kui ta logib sisse eesti.ee-sse, väga oluline, et tal peab olema ettevõte. See oleks nagu selline eeldus. Just, et tal peab olema ettevõte, ta peab olema selle ettevõtte esindusisik ja ainult sellisel juhul ta näeb seal seda vaadet. Muidu mida midagi sealt talle ei kuva ja sellisel juhul ta siis näeb seda oma ettevõtte vaadet ja väga oluline, et mitte keegi teine ei näe seda vaadet. Ei näe riigi poolt, ükski riigiasutus seda vaadet, ei näe tema partnerid seda vaadet. Kas tulevikus võiks olla võimalus seda vaadet jagada? Võimalik, aga tänasel hetkel me ei ole seda fookus sinna pannud, et ta on ikkagi tööriist. Sa näed seal 5 erinevat dimensiooni, finantsvõimendus, maksevõime, tööjõutootlikkus, efektiivsus, midagi veel, tasuvus.
et sa näed nagu 5 erinevas dimensioonis, kuidas sul nendest dimensioonidest läheb. Ja siis sa näed seda koondvaadet. Oletame näiteks, et sinu ettevõttele tuleb sealt koondvaade 66 punkti. Kas see on nüüd hea või see on väga hea küsimus, väga hea küsimus. Mis skaalal see siis on? Mina olen ka mikroettevõtja ja ma arvan, minu see punktiskoor ongi kuskil seal 60 juures. Esimene mõte, mis mul kohe tekkis, huvitav, mis mul siis kehvasti on, et see 100 ei ole. Või mõni jälle vaatab ja mõtleb, et ma ei arvanudki, et mul nii hea skoor võib tulla. Enda arust on kõik nii tuksis. Just, ja siis järgmise sammuna sa tegelikult vaatadki neid 5 dimensiooni. Milline neist on punases, kollases, milline on rohelises? See näitab nagu nii-öelda graafiliselt siis ka ära, et mitte ma ei pea ise sealt välja nuputama, et kas see näitaja on punases või ta ei ole, et kui on ikka punane, see on punane värv kuskil. Just. Kogu aeg tasub nagu meeles pidada, et see on tehisintellektil põhinev tööriist. Ahaa, vaat. Et tasub nagu üle kontrollida. Just, täpselt nii, nagu kui me küsime midagi täna chatilt, Copilotilt või mõnelt muult tehisintellekti rakenduselt, me ei saa kunagi usaldada lõpuni välja seda vastust, mis ta meile annab. Me oleme ise inimesena, peame üle kontrollima ja otsustama, kas see on õige või vale. Täpselt samamoodi on selle tööriistaga. Ta vaatab neid andmeid, mida sina ettevõtjana oled esitanud riigile ja annab sulle mingisuguse siis hinnangu, kuidas sul läheb ja annab sulle ka prognoosi, mida sa saaksid paremini teha. Aga ta on tööriist. Ettevõtja ise peab minema sinna sisse, nagu ma rääkisin, et oletame, et midagi on kuskil punases, sa lähed vaatad, miks ta huvitav on punases. Kas see on tõene, et ta on punases? Ja siis sa ise hindad seal juures, ehk siis ta justkui nagu lükkab su fookuse kuhugi, kus võib olla probleem, aga ei pruugi. Ja, ma korra vahele küsin ikkagi kiusliku küsimuse, et te ütlesite, et siin ei tasu ettevõtjatel peljata, et selles mõttes, et keegi ei näe neid andmeid peale nende endi. See ChatGPT või mis iganes see tehisaru seal taga töötab, see ju näeb. Et et kuidas need turvaasjad siis ikkagi paika on pandud, et kas me usaldame nii seda AI-d seal taga või see on meie enda ehitatud AI või mis mootor seal taga on? Ja see on Statistikaameti enda loodud masinõppe siis süsteem. Seal on selles iga 5 dimensiooni taga on oma masinõppemudel loodud. Seda arendati välja, ma arvan, täna julgelt ilmselt 2 aastat ja just täpselt sellepärast, et neid treeningandmeid seal peal pidevalt siis töödelda ja vaadata, kui tõesed need vastused tulevad. Aga mingid nii-öelda valmis toodet ei saanud siis kasutada seal, et mis see põhjus oli? Või et... See põhjus on lihtne, sellist asja ei ole maailmas tehtud varem. Ahaa, me oleme midagi ainulaadset siis välja mõelnud. Kas me nüüd saame rikkaks ja müüme seda kõikidele teistele riikidele? No lootus on, et Statistikaamet saab rikkaks, kujutada ette. Lootus on, et me saame seda ehk kuidagi skaleerida kas või teadmisega. Et loomulikult me ei saa anda Statistikaametis olevat tööriista kuhugi kellelegi 3., 4., 5. riigile, aga me saame anda seda teadmist, kuidas me sellele lähenesime ja mida me tegime. Ja võib-olla siit ka see, et see kuidas siis on see tõemäär või et see, mis sa sealt näed, on tõene, selle protsent on seal kuskil 66% juures, et see taaskord võib tekitada küsimust, et kas see ei ole äkki liiga madal. Vastus on ei, selliste tehisaru süsteemide puhul see pigem on kõrge, aga uuesti taaskord ettevõtja ise otsustab, vaatab sisse, kas need asjad, mis ta sealt saab, on õiged või mitte. Nii et kohe, kui ma lähen vaatama ja mul on seal suht punane kõik, et siis ei tasu nagu anda avaldust sisse, et likvideerida ettevõtte, et võib-olla tasub rahulikult vaadata, et mida seal annab siis paremaks teha ja kas alati ikkagi kõik on päris korrektne ja õige. Et kas mu see must raha ka, mis ju ettevõtjatel, eks ole, on, kas see ka seal kajastub, et kui see juurde panna, siis pole asjad üldse nii hullud. Kui sa seda riigile pole esitanud, siis see seal ei kajastu. No just, et selles mõttes ei tasu kohe punast nähes musta masendusse minna. Jaa, aga ma siin toon veel, ennem kui lähme selle võib-olla nõustamise juurde, et kuidas siis ettevõtja saaks hakata asju parandama, mainin ära ka selle, et nagu ma ütlesin, et kui sa näed seal koondvaatena, ütleme 60 punkti, tekitab tõesti ilmselt esimeseks küsimuse, et kus mul nüüd midagi valesti on. Aga järgmine vaheleht on seal võrdlus teistega. Ja see on
selle tööriista, ma ütleksin selline kõige huvitavam pool võib-olla, et sa saad ennast võrrelda kõikide teiste samasuguste ettevõtetega kas samas regioonis, samas tegevusvaldkonnas, sama suurusega ja väga tihti tuleb sealt tegelikult välja, et 92% ettevõtetest on kehvemas olukorras kui sina, näiteks efektiivsuses või tööjõu tootlikkuses. Et ta toob sulle nende dimensioonide et saab võtta need dimensioonide kaupa ka vaadata, mitte ainult üldiselt. Ja, aga see on ikkagi nüüd anonüümne, eks ole, et ma ju ei näe. No muidugi, kui ma väga spetsiifiliselt hakkan seal oma suurused asjad paika panen, siis ma võin aimata, et kuule, see ongi mu konkurent. Et aga enam-vähem ei peaks sealt aru tulema saada, et kellega seal võrreldud on. Ja sellepärast läks ka selle tööriista ehitamisega nii palju kauem, et välistadagi sellised olukorrad, kus ühe tegevusala lõikes oleks võimalik välja niimoodi peilida oma neid konkurente, eks ole, et kui see statistiline number jääb seal liiga väikseks või neid ettevõtteid on selles piirkonnas liiga vähe, siis ta tegelikult sulle ka seda vastust ei kuva. Nii et selles mõttes ei tasu ka nüüd karta, et ikkagi kuidagi kavalusega saab sealt mingid ärisaladusi teada või tervislik seisund. See on nagu inimese tervis, et see ka ei ole avalik info tegelikult, eks ole, et ettevõtte tervis on umbes samalaadne asi, mida võib-olla päris kõik ei pea teadma. Kui see ei ole just mõni selline ettevõte või pank või keegi, kes hakkab õhtale minema, siis oleks küll hea teada. Just, ja siis sa saadki sealt oma selle vastuse enam-vähem kätte selle kohta, et kellest ja mis määral sa siis oled parem või halvem, ja siis see masin annab sulle prognoosi nende sama 5 dimensiooni vaatest. Mida sa võiksid teha või kuhu sa võiksid oma tähelepanu pöörata, ma ei tea, langetada oma toote hinda, otsida juurde tarnijaid, et ta annab sulle sükse esimese prognoosi, kust alustada. Aga uuesti, sa pead ennem ise veenduma selles, et see päriselt on ka siis kehvasti. Ja siinkohal võib-olla tulevad ka mängu siis maakondlikud arenduskeskused, et seal on olemas erinevad kontaktid inimestest, ettevõtlusnõustajatest, kes saavad siis aidata oma fookust sinna panna. Ma tahtsin just küsida Priidu käest ka, et Harju ettevõtlus- ja arenduskeskus on selline koht, kus ettevõtjad ju saavadki nõu tulla küsima ja on kindlasti aegade jooksul päris palju seda teinud ka. Kas see tööriist on nüüd ainult ettevõtjatele abiks või see kuidagi aitab ka teie töös, et te saate mingisuguse pildi paremini kätte, et võib-olla see ettevõtja ei oskagi ise teinekord oma finantsseisu nii adekvaatselt teile rääkida, et mille pealt teie üldse nõu saaksite anda või miks seda üldse vaja oli sellist tööriista? No eks ta oli kõige rohkem vaja sellepärast, et tekitada juba huvi nende finantsteemade vastu, sest ega ikkagi mikro ja väike on see, kes väga tihti ei tea seda ikkagi natuke keerulist, natuke spetsiifiliste terminitega maailma. Et tekitada huvi ja tekitada ettevõtjal ikkagi mõtlemist, et kui ma niimoodi jätkan või ma midagi ei muuda teisisõnu, siis kaugele ma purjetan teisi sõnu. Kas te ettevõtjate poolt ka olete sellise asja vastu nagu mind huvi tundnud, on keegi öelnud, et oleks mul selline tööriist, et küll siis oleks elu palju lihtsam? Või see on puhtalt nüüd, ütleme siis, riigipoolne idee ja teostus siis ka niikuinii? No ettevõtjad otseselt ei ole seda küsinud, ehk siis ei ole keegi andnud märku, et võiks ehitada, joonistada, aga ma ikkagi näen seda täna nagu pigem ikkagi sellise riigile antavate andmete ära kasutamist ja nagu kasulikuks tegemist või väärindamist teisisõnu, on ju. Ehk siis selle poole pealt on igal juhul nagu vägev koht, mida nagu minna uudistama, mida nagu vaatama minna. Et tekitada lihtsalt uudisimu, on ju, ja hakata tegelikult ka neid vestlusi pidama, et ikka mõte on jah see, et kui ettevõtja jääb sinna nende andmete tõlgendamisel jänni või on seal palju asju punases ja enda saab mõistus ka otsa mõnikord, on ju, siis on see võimaluse koht, kuhu tulla ja küsida lihtsalt, et saaks koos edasi mõelda. Et meie küll seda numbrilist näitajat ei näe, on ju, seda näeb ainult ettevõtja ise, aga kui ta võtab selle väljatrüki kaasa, arvuti kaasa, siis saab hakata seda otsast nagu arutama. Et see, kui ettevõtja ise enda andmeid teile näitab, see on okei, et selles mõttes ta võib seda teha ju, eks, et ei, see on tema andmed ja tema otsus või tema selline soov. Ja lihtsalt teie ei saa sisse logida kuhugi ja vaadata. No me saame küll, aga me näeme jälle ise enda ettevõtet andmeid, et me nagu seda nõustada. Olete vaadanud muide Harju Heaki, siis ütleme, mis tervis on? Ma ei tohi võib-olla öelda, aga mis ei tohi? Tegelikult arenduskeskuse poole pealt rääkides ei tulegi sinna numbrit, kuna seal on ta jääb tegelikult valimist välja. Ta on ikkagi, me oleme sihtasutus, võib-olla see on see märksõna, seal on tegelikult ikkagi osaühingud ju valdavat äri nagu vormide mõttes. Kas on hea küsimus, et kas seal ongi ainult OÜ-d siis või on MTÜ ka näiteks?
kui mul on mittetulundusühing, kas ma oma skoori seal näen, siis ei näe? Ei, MTÜ-de puhul minu meelest me jätsime, me keskendusimegi siis sellele ettevõtlusvormile, kus sa soovid tulu teenida. No mittetulundusühing tohib ka tulu teenida, selles mõttes isegi on soovitatav, et ta teeniks tulu, muidu ta ei ellu ju. Mina olen MTÜ juhatuses näiteks, nii mitmegi MTÜ juhatuses ja mul oleks küll väga tore enda skoori ka näha seal. Sa pead ikkagi minema ja uudistama, kuigi mul on ka tunnetus, et MTÜ-d on väljas. Okei, no see on võib-olla koht, mida saab edaspidi siis juurde panna. Ma saan aru, et see tööriist on ju kättesaadav olnud ainult loetud nädalat praegu sellest salvestuse hetkest, et ega te vist mingit väga suurt järeldust veel ei saagi teha, et kui populaarne see on või on mingeid hinnanguid antud juba või keegi on öelnud, et mis mõttetu jama see on? Me tegime tegelikult esimese laivi suve alguses ja siis me katsetasime ka või õigemini palusime ettevõtjatelt esimest sellist vaadet tagasisidestada ja 75% ettevõtjatest ütlesid, et see on väga äge asi, millega kindlasti edasi minna, et jah, ta on täna veel lapse kingades ja see on ka põhjusega lapse kingades, et me ei pane sinna kohe nii suurt mahti, kõigepealt vaatame ära, kas ettevõtja on huvitatud, ei ole huvitatud, kui palju teda aitab, kuhu peaks edasi üldse arendama, on ju. Et see tagasiside on hästi oluline. Ja siis selle suve jooksul, kui ettevõtjad seal käisid katsetamas, siis meil mõningaid asju sealt ikkagi tuli välja, et ta oligi selline testimise periood, võiks öelda, mitte et see tänaseks läbi oleks, testimise periood kestab siiamaani kogu aeg, aga et see oli võib-olla selline fookusega testimise periood, et anna tagasisidet, ütle, kus sa tahaksid midagi muuta ja nüüd siis viimased muudatused said sisse viidud novembris ja siis praegusel hetkel see peaks olema siis selles mõttes maksimaalse väärtusega, et see, mis me tahtsime teha, see, kus on tagasiside ja sellisel kujul ta praegu seal on. See ei tähenda seda, et tulevikus me sinna mingisuguseid uuendusi ei teeks. Et näiteks alles eelmisel nädalal sain ma ise kirja, et miks on need prognoosikirjeldused seal loodud või üleüldiselt, miks on need kirjeldused loodud seal justkui väga finantsinimesele arusaadavalt, aga mitte võib-olla niivõrd väikeettevõtjale arusaadavalt. No tegelikult oligi asja mõte ju see, et see mikroettevõtja juht ei pruugi olla võib-olla kõige diplomeeritum finantsjuht, eks ole, et selles mõttes võikski eesti keeles ja inimese keeles olla arusaadav see tööriista mõte, see peakski olema. Ma saan aru, et seal ikkagi on natuke see liiga siis veel spetsiifiline see. No selle tagasiside pealt loomulikult, et minu enda mõte on ka alati olnud algusest peale, olles ka mikroettevõtja, mitte mingisuguse finants taustaga inimene, et ka mina tahaksin aru saada mikroettevõtjana lihtsamini, et mida ma siis nüüd täpselt tegema peaksin. Ja see tagasiside oli selles mõttes väga hea, et see on koht, mida saab parandada. Et need kirjeldused on minu arvates ka võib-olla natukene liiga finantssuunitlusega, aga seesama tagasiside andja tegelikult ise ütles, et ta lükkas need järgmisesse tehisintellekti rakendusse sisse ja ütles, et palun selgita mulle ära, mida see kõik tähendab. Selgita ära, mille see teine AI nüüd mõtles õieti. Et see oli jällegi nagu selline tore mõte, et hästi, et me veel arendame seda tööriista, aga tore, et inimesed on leidlikud ja kasutasid ära siis seda järgmist tehisintellekti tööriista, et ma siin tegelikult nägin pigem nagu selline positiivset lähenemist, et inimesed ei jää hätta, ei jää istuma, et näed, nüüd on kõik nii kehvasti tehtud, vaid annavad tagasisidet ja proovivad ise ka asju paremini teha. Te ikka teete nüüd paremaks, et ei pea nagu, muidu tekib tõesti mõte, mis sellel ühel AI-l siis üldse mõtet on, mille teie valmis tegite, kui ma pean pärast kasutama ikka teist AI-d veel seal kõrval. Ja ma andsin selle tagasiside Statistikaametile edasi, et ma väga loodan, et järgmiste arendustega siis, või ütleme nii uuendustega saab neid tekste seal veel natukene lihtsamaks teha. Aga ma tulen korra nende teksti juurde, tegelikult need tekstid ongi natukene juba timmitud või natuke läinud paremaks, aga ma olen ka nõus sellega, et siin on nagu mitu poolt, üks ongi see, et see on ikkagi tegelikult finantsmaailm, kus on omad terminid ja omad valemid ja oma maailm väga on ju.
aga ma olen nõus sellega, et seda annaks kindlasti kirjutada lihtsamaks. Arusaadav, et ega siis lõpuks ei saagi ju päris ju lasteaia keeles ka kõike seda asja seal ju näidata, sest ettevõtlus päris ju ei ole selline lapselalin, et seal on ikkagi vaja natukese ju ikkagi teada asju ka, et muidu sa ei saa ettevõtlusega tegeleda. Aga mis, ma saan aru, et te mingid ise saate ka mingeid keskmiseid seal jälgida või vaadata, kuidas meie ettevõtjatel siis läheb või mismoodi see süsteem toimub, teie midagi ei näe, et kui te olete ise logite sinna sisse, no ma saan aru, et ma saan võrrelda ennast teistega ju. Et noh, selles mõttes ma õudselt tahaks teada, et kuidas meie ettevõtjatel siis läheb selle tööriista vaates, et noh, on meil hästi või on neid dimensioone, nagu te nimetate, seal võimalik ka vaadata, et kas meil on mure, ma ei tea, mingis finantsvõimenduses või asjas või on hoopis mingi tööjõu tootlikkuse probleem meil ettevõtjatel pigem. See Statistikaametil, ma kujutan ette, võib-olla päris huvitav tööriist ka endale ju. See tööriist sellisel kujul ikkagi sellist koondinfot ei anna. Tööjõu tootlikkuse kohta on teistsugused mehhanismid. Ja see on meil madal, seal pole tööriista vajagi. See on meil Euroopa keskmine, aga me tahaksime olla seal üleval. See ei ole piisav, kui tahame ellu jääda. Just, et kui me tahame toimetada efektiivselt. Aga jah, pigem, et see on tööriist ja me ei vaata sealt pealt ühtegi sellist hinnangut või laiemat vaadet, et see oli algusest peale nii kokku lepitud ja ma väga loodan, et see nii ka jääb. Kui teile sina ettevõtlusinimesed tulevad nõu saama, et mis need põhilised murekohad neil on või mis nad üldse tulevad teie? Ma parem küsin niipidi, kas nad üldse tulevad ka või palju teid üles leitakse? Tulevad ikka, eriti kui on mingid avatud toetusmeetmed ja raha saamise kohad on ju, siis ikka üha rohkem tulevad. Ehk meil ongi tegelikult just nagu kahte sorti nõustamise, ühed ongi need mingisuguse meetme vastu, et kas sobib ja kuidas teha, et see äriplaan saaks kobedam ja parem ja kuidas need paremini asju kirja saada on ju. Aga teine on ikkagi see, et see sama ärimudeli muutus või millegi uue asja tegemine. No ma väga loodan, et ei tulda ainult toetuse küsimise pärast, vaid tullakse ka mõnikord, et ma nüüd toetust otseselt ei tahagi, aga et tahaks kuidagi koos välja nuputada, kuidas me äri ilma toetusteta ka. Ega me ootame ka üha rohkem neid, sest ega see toetuste maailm on ikkagi piiratud, toetused avatakse, suletakse, raha saab otsa, lihtsalt ettevõtja peab hakkama ise ka oma enda peaga rohkem mõtlema, mitte ainult seda, et saan raha ja kõik on ju hästi, vaid ikka kuidas seda targemini oma enda ettevõtet ehitada. Ja veel, mille pärast tullakse, üks ongi see, et tahetakse lihtsalt ettevõttest rääkida või ettevõtluse teemal rääkida, sest et see ongi tegelikult ju see maailm, kus väga tihti see mikro ja väike on ikkagi väga tihti üksi. Ehk on seda ettevõtluse üksindust omajagu palju. Ja muidugi ka see vaade, et kui inimene tuleb, siis ta tuleb oma mingisugust kitsamast erialast, et on ama- ja turundusinimene või müügiinimene, oskab midagi väga hästi kätega teha, on ju, aga ta sellist ettevõtet erikvaadet ei ole. Ja tegelikult see töövahe, millest me ju praegu räägime, annab ka natuke nagu laiemat pilti. Ehk siis hakkab, kui sa näed numbreid, siis hakkavad tõenäoliselt tekkima küsimused ja siis hakkavad tekkima vestlused ja siis hakkab tekkima mingisugune edasiminek või edasareng. Selle nõustamise pealt on ikkagi äkki võimalik öelda, et mis need põhilised mured on ettevõtjatel täna? Jah, täna neid ettevõtte elulise indeksi nõustamise ei ole veel ühtegi olnud. Ma ütlen, et see valdkond või see töövahend on ikkagi uus ja see valdkond nii-öelda veel raginal areneb. Aga ma usun, et 6 kuu pärast, aasta pärast oskan kindlasti rohkem rääkida. No aga varasema kogemuse pealt nad tulevad ikkagi ju teilt nõu küsima mingite asjade kohta, et on sealt mingid mustreid võimalik välja joonistada, et mis meil selline... Mustrid on ikkagi väga-väga seinast seina väga erinevad, et see ei ole nii, et üks asi ja kõigil on üks sama jama, tööjõu puudus. Eks see on ka ja eks seal on, eks eri asjad on, kuidas lihtsalt nutikamad ka tegelikult midagi teha. Võib-olla siin kommenteerin ka seda, et mis oli nagu algusest peale selle asja üks fookussuund, et esiteks, miks me seda üldse tegema hakkasime. Maailmapank tegi ühe analüüsi ja nende hinnangul siis Eestis on väga palju, nemad, ma nüüd ütlen kohe ära, nemad vaatsid seda pigem siis nagu pankroti ja saneerimise menetluste kaudu, et justkui, et Eestis on väga palju kas pankroti läinud või pankroti ääre peal ettevõtteid ja et teil on nii andmepõhine see riigipoolne andmete kogumine, nagu on käibemaksudeklaratsioon, et ehk saaksite midagi sellist teha, et vaadata, kus need murekohad on. Aga me keerasime selle asja natukene teistpidi. Et
Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi esindajana arvan, et see on väga tore, et meie inimesed on ettevõtlikud. Meil on iga 10. inimene on Eestis ettevõtja. Ja täpselt nii, nagu sa ütlesid ka sissejuhatuse alguses, et see ongi midagi, et kui enamus meie inimestest on samal ajal ka palgatöötajad, siis on see väga okei, kui sa kõrvalt teed oma ettevõtlust, et see on ju tegelikult tervitatav. Aga loomulikult sa ei jõuagi tegeleda sellega, et kuidas mul nüüd läheb. Ja väga palju luuakse ettevõtteid kuhugi seisma, kasutan seda siis, kui mul seda vaja on. Et see tööriist võib-olla annabki ka selle vaate, et kui sul on näiteks seal, ma ei tea, 4 väikest ettevõtet või ka üks ettevõte, et siis sa näed, kui ta on sul pikalt seisnud, mida sellega üldse teha. Kas hakata seda üldse üles putitama tagasi, võib-olla on see mõistlik kinni panna, et ta annab nagu siukse võib-olla järgmise sammu ja siit omakorda veel see ettevõtte lõpetamise teema, et või sulgemise teema, et see tööriist, ma väga loodan, et see tööriist annabki selle vaate ka, et no kui juba mitu aastat on olnud kehvasti, et võib-olla on lihtsam seda otsust teha, et ma panen selle ettevõtte tegelikult kinni. Et sellisel juhul ei ole meil neid pankrotistunud ettevõtteid või tõenäoliselt lastakse ka väga palju ettevõtteid pankrotistanud sellepärast, et mitte läbida seda tohutut sulgemise jada. Jaa, ma kusjuures saate algusest peale olen tahtnud küsida, et kui ma sissejuhatuses mainisin, et meil seda ettevõtet, kui sellist teha on ju hästi lihtne, vist väidetavalt 15 minutiga on sul plaksti mingi OÜ olemas või juriidiline keha, siis olete te kursis, et kui palju ettevõtte sulgemine aega võtab? Ma ei tea täpselt aega, aga ma tean seda selles mõttes, ma olen hästi nõus selle väitega, et ettevõtte tegemine on lihtne, ettevõtte haldamine seal vahepealses protsessis on paras peavalu, kui sa oled väike või mikroettevõtja. Siinkohal ma digimajandusosakonna juhatajana pean ütlema, et kui sa kasutad targasti erinevaid digilahendusi ka mikroettevõtjana, siis see kindlasti aitab sul lihtsamini hallata ja olla nii-öelda nähtamatult või ütleme nii taustal protsessid toime panna. Aga nüüd, kui sa tahad seda ettevõtet lõpetada, siis jah, see jada on üsna pikk, mis sa pead seal tegema. Ma ei tea, mis see ajaliselt tähendab, aga see tähendab väga palju erinevaid osapooli, pangad, riik, erinevad riigiasutused, mis sa seal kõik pead kinni panema. Et see on tegelikult teema, mis ma siin olen arutanud meie ühe tiimijuhiga, kes juhib ettevõtjat Tiina Kruusimäega, kes juhib meil ettevõtjate teenuste arendamist Eesti.ee vaatest ja minu arvates peaks seal olema selline nupp nagu tahan ettevõtte sulgeda. Aitab küll. Ja mis siis edasi saab, et ideaalis tänasel hetkel tihti, kuna äriregister on hakanud siis jõuliselt neid ettevõtteid sulgema. Ma just tahtsin öelda, et tegelikult ei ole midagi keerulist, jätad majandusaasta aruande esitamata ja natuke aja pärast või üllatusega näed, et mul polegi enam et ühest ettevõtet. Küljest, jah, see andis lihtne. nagu siukse positiivse efekti, et inimesed vaatavad, okei, kustutavad ära, ma ei pea ise tegelema, et tõepoolest, et selle tõttu väga palju ilmselt riiulifirmasid pannaksegi kinni ja see on tegelikult statistilisest vaatest ka väga hea, et jäävad alles aktiivselt toimivad ettevõtted. Aga teistpidi, et kas see on nagu mõistlik lähenemine riigi vaatest, et me ei loo seda teenust, vaid eeldamegi, et siis inimesed ootavad, kuni nad neid äriregistri kaudu ära kustutatakse, et ma arvan, et see ei ole õige. Me oleme seda rääkinud põgusalt ka pankadega, et näiteks seal ettevõtte sulgemisel tekivad sellised momendid, et kui nüüd äriregister selle ettevõtte ära kustutab, siis väga tihti on seal tegelikult pangakontod taustal avatud. Ja tean ühte näidet, kus sellel konkreetsel ettevõttel, mis siis ära kustutati, oli pangas ka autoliising peal. Ja nüüd, kui see ettevõte oli ära kustutatud, siis see auto kuulus ei kellelegi. Ja seda ei olnud võimalik ei müüa, ega osta, ega mitte midagi sellega teha. Samas selle vastutus kaob siis ka ära või? Mina enam seda liisingut ei pea maksma, siis mul pole ettevõtetki enam või huvitav olukord muidugi. Üsna kindlalt pank tuleb sulle järgi sellele. Aga just, et sa ei saa mitte midagi selle kontoga siis teha, et see äriregistri kustutamise ootamine võib-olla ei ole alati see mõistlik viis, et sellega seoses me siin olemegi arutamas, et kuidas seda teenust siis luua nii, et seal oleksid nii pangad kui ka muud asutused oma teenuste pakkumisega ühes jadas sees, kui sa tahad seda teenust või seda ettevõtet lõpetada. Aga tulles tagasi elujõulisuse indeksi juurde,
või tööriista juurde, siis ma väga loodan, et see tööriist tõstab meie ettevõtjate teadlikkust, et esiteks, millised ettevõtted sul üldse on, millises seisus nad on, äkki peaks midagi sulgema, kas siis ise teenust läbides või äriregistril ära lasta kustutada, aga võib-olla siit no alati ei pea kohe ju sulgema, alati saab ju ka hakata mingi muu asjaga tegelema, et ei pea ju siis muidugi. Vaatad põhikirjad ja asjad üle ja võib-olla ongi tark natukese suunda muuta üldse, et see ei pea ju olema lõpp, kõik kestab edasi. Ja siit võib-olla see, mis Priit ka ütles, et tulevad uute ärisuundadega, ma arvan, et see on et see on ka üks väga hea nagu ettevõtlusnõustaja vaade, et võib-olla selle poolega ei läinud nii hästi, et proovid siis või aidata tal järgmist ärisuunda avada. Ja et need vestlused tegelikult on väga ägedad see, kus inimesed tulevad ja ütlevad, mul tekkis mõte ja räägime ja arutame ja vaatame, kuhu me välja jõuame. Aga kas ei tähenda tingimata seda, et siis uut juriidilist keha peab hakkama tegema, et võib-olla saabki selle olemasolevaga ka üldjuhul tegelikult saabki, sest et see uus juriidiline keha tähendab siis ikkagi seda jälle uut avamist ja siis vana jääb ju kuskil õhku nii-öelda maa ja taeva vahele, et enamus tegevusvaldkond ei ole ju kuidagi nagu reglementeeritud, sa saad teha sealt kõrvalt mida iganes, tuleb majandusaasta aruanne, siis paned selle müügitulu kirja, kui seal on olnud ja või kui ei ole, siis on null aruanne. Ja saab nii-öelda nagu selle tegevusala koodi ka õigeks, selles mõttes, et muidu on ju see, et see tegevusala kood, eks see MTA kood jääb ju sinna nii-öelda see, mis sul viimases siis majandusaasta aruandest on või siis sellest registreerimise hetkest on. Ja tegelikult see MTA kood, kui ma juba sellest hakkasin rääkima, siis on ka teema ju see, et need ettevõtted võrreldakse siin ju ka see ettevõtte elus indeksi selle MTA koodi või tegevusala koodi järgi. Eks seal on tegelikult võib-olla üks see, et kui me enne rääksime sellest, et see anomaalia võib olla see, et teisintellekt seal lahendab ja mitte võib-olla kõige korrektsemat hetkel on ju, aga seal võib olla ka nagu sisendandmed ka nagu ekslikud. Vot, sinna tahtsingi jõuda, et me võime siin teha mingisuguseid AI-sid ja OÜ-sid, aga kui sul sisendandmed ei ole kvaliteetsed, siis nende pealt mingid väga kvaliteetsed soovitust ei saa anda ei HEAK ega ka siis see AI ju. Et kui kvaliteetsed need andmed siis ikkagi on meil andmebaasides, mida siis kasutatakse? Täpselt nii kvaliteetsed, kui kvaliteetselt ettevõtja neid meile esitab. Et kõik algab sealt pihta. Ma ütleks siiski, et võib-olla siin ka mängib rolli see, et kui palju ja mis vormis ja mismoodi neid küsitakse või mismoodi need nõuded on, et kui need on ikka väga keerulised, et siis ma pigem võib-olla lasen ka niimoodi lobedamalt. Majandusaasta aruanne on meil täna masinloetav, mis tähendab seda, et ta on struktureeritud, ta on standardiseeritud, sa saad võrrelda neid andmevälju, mida sa esitad kõigi teiste ettevõtetega üsna võrdväärselt. Käibedeklaratsioon täpselt samamoodi. Tulu- ja sotsmaksudeklaratsioon ka täpselt samamoodi. Need 3 aruannet, mille pealt see konkreetne tööriist toimib, need on võrreldavad kõikide suhtes. Küsimus on selles, missugust infot sa sinna majandusaasta aruandesse ise paned. Just, täpselt, et kas see, mis sa sinna annad, on õige. Või näiteks see sama, mis Priit ütles selle MTAK-i koodi kohta, et tõsi, see on küll selles tööriistas, et ta võtab ainult selle sinu põhitegevusala. Ta ei vaata neid kõrvaltegevusalasid. Et näiteks, kui on sul ettevõte, mis tegeleb peaasjalikult, ma ei tea, oma mingisuguse kinnisvara rendiga ja siis sa kõrvalt teed ka mingit projekti juhtimist veel sinna lisaks, siis tegelikult see rahavoog tuleb ju erinevatest allikatest või erinevatest tegevustest, aga sind tegelikult võrreldakse seal ainult nende kinnisvararentijatega, ja samal ajal võib-olla sinu raha on tulnud ka, ma ei tea, projekti juhtimisest või ma ei tea, sokkide kudumisest või millest iganeseks. Aga mida sellisel juhul üldse teha, et kas ma pean mitu siis nii-öelda tegevusala koodi kuidagi panema sinna või? Ei, sinna ei saa panna ja see on, see ongi see märge siin, et tegemist on esimese versiooniga sellest tööriistast, et mitte panna sinna liiga palju arendusraha, vaid vastupidi, et vaadata seda praegust versiooni, milline on tagasiside, kas ettevõtjad näevad sellest kasu, milliseid täiendusi peaks tegema, et sealt pealt hakata siis nagu minema, et loomulikult saab selle kõrval eriala sinna ühel hetkel juurde tuua, aga see on järgmine arendusraha. Praegusel hetkel tagasiside pealt tundub teile, et see asi on elujõuline ja maksab edasi arendamist? Praegusel hetkel ma tahaks öelda, et seda tagasisidet võiks natukene veel koguda,
vara veel? Jah, täna on veel vara, et las ta siuke aastakene kindlasti settib. Vaatame, kuidas see statistika seal on, kui palju seal kohal käiakse, kui palju küsitakse küsimusi, kui palju pöördutakse maakondlike arenduskeskuste poole ja siis vaataks sealt edasi või ka seda, et milliseid ideid pakutakse. Ja teiselt poolt erasektori enda teenusepakkujad, kas neil tekib huvi selle tööriista vastu? Et kas nad sooviksid seda mingisugust vaadet sealt saada mõne konkreetse ettevõtja kohta, et sinna peale lisandväärtusega järgmist teenust ehitada. Ja kui selline huvi on, siis tuleb, see protsess peaks olema siis selline, et kui mina ettevõtjana tahan mingisuguse kolmanda ettevõtte poolt mingisugust teenust saada ja ta küsib, kas ta võib minu elujõulisuse vaadet selle jaoks kasutada, siis mina pean andma selle jaoks kõigepealt nõusoleku läbi siis nõusoleku teenuse, mis meil on ka suurepärane Eesti.ee olemas, juriidilistele isikutele küll veel mitte, aga lähitulevikus tuleb ka sinna, et ma annan oma nõusoleku, jah, sa võid neid andmeid vaadata ja siis see konkreetne ettevõte näeb siis näiteks seda minu vaadet. Ta ei näe neid alusandmeid, et see on hästi oluline, ta ei näe sinna Statistikaameti kõhtu, ta näeb seda lõplikku vaadet ja kui sellest on mingit kasu, kui ta saab seda kasutada kuidagi mingisugust järgmiseid teenuseid pakkuda, miks mitte? No te ütlesite seda, et asi töötab seda viisi, et ettevõtjad annavad erinevaid andmeid, eks ole, riigile ja te tahategi midagi vastu ka pakkuda neile siis, et teha mingeid selliseid õpetlikke valemeid ja tabeleid sinna. Kas see siiski tulevikus ei võiks kuidagi ka aidata neid erinevaid aruandluseid ettevõtjal teha? No meil on ju nüüd igasugused asjad kaela sadanud, mingid ESG-d ja DSV-d, mis nad kõik on. Enam ei teagi see vaene mikroettevõtja, et mis kestlikkuse ja mis aruanded kõik nüüd on vaja nüüd ju teha siis, eks ole. Et kas see tööriist kuidagi sellist aruannet ka ei saaks hakata aidata nagu kokku panema? Minu kommentaar oleks, et ei, sellepärast, et see tööriist on loodud juba esitatud andmete pealt ja ta ei, pigem praegusel hetkel ma ei näe seda võimalust, et ta paneks sulle järgmised aruanded kokku mineviku andmete pealt, see ei tundu mulle mõistlik. Küll aga väga tore, et sa selle ESG sisse tõid, sest täna küll on need otsused Euroopa Liidu poolt tulnud sellised, et see kohustus on tegelikult ära kadunud, eks ole. Et meil on Eestis ainult vist äkki circa 10 ettevõtet, kellel see kohustus veel täna on. Aga see enamus teavad ka, et ei olegi kohustust enam. Aga see ei tähenda seda, et ei oleks ettevõtteid, kes seda siiski oma tarnijatelt nõuavad. Sest et see on nende jaoks konkurentsieelis, kui sa tahad minuga äri teha, võt siis mina nõuan, et sul oleks mingisugune kestlikkusvaade või andmestik. Et see ei ole ainult mingi riigipoolne sund või Euroopa Liidu poolne sund, vaid see on ikkagi ka äriettevõtete omavaheline juba hea tava siis võib öelda nii, et... No väga palju on see Skandinaavias, eks ole, et seal on see nagu normaalne ettevõtluse osa. Aga mis ma tahtsin selle elujõulisuse tööriista vaatest öelda, et me oleme arutanud küll seda, et kui see ESG aruandlus oli hästi siis teemas, et nüüd see kõigile tuleb, see tuleb ka või ütleme nii väikeettevõtjatele, siis sellel hetkel me tegelikult arutasime küll, et aga miks mitte näidata ka seda riigile esitatud kestlikkuse andmete võrdlust ja vaadet. Ma ei ütle, et see tulevikus ei võiks ikka jätkuvalt teema olla, täna pigem see huvi on võib-olla nii palju nagu maha kandunud, et kui me 10 ettevõttele hakkame sellist tööriista tegema, siis sellel nagu ei ole väga mõtet. Küll aga võib-olla 10 aasta pärast on see kestlikkuse teema ikkagi nii palju oluline ja mingisuguseid andmeid sa kestlikkuse vaatest ka riigile esitad, siis sellisel juhul sa võiksid küll näha, et vot mina siin olen sellise, ma ei tea, keskmise skooriga kestlik, eks ole, ja vot minu tegevusvaldkonnas teised ettevõtted on sellise skooriga. Või keskkonnamõju. No näiteks, jah. Selline indeks võiks ju tegelikult olla küll ju, et see paneb võib-olla mõtlema nii mõndagi. Jah, et täna seda plaani ei ole, aga ma ei ütleks, et seda ei võiks tulevikus olla, juhul kui riigile selliseid andmeid esitatakse, mille pealt saaks seda teha. Ja mida see näiteks ärivaatest nagu juurde annab, et kui meil on mõne sektori, ma ei tea, tootmisettevõtted näiteks ja oled väike tootja ja
vaatad, et no mina ei ole ikka üldse selle kestlikkusega tegelenud ja siis ütleme, et teed näiteks oma selle esimese mingisuguse kestlikkuse andmed esitad riigile ära, mis iganes kujul siis tulevikuvaatest ja siis sa saad selle, ütleme selles samas elujõulisuse indeksis selle võrdlusvaate, siis aasta aega tagasi me veel just arutasimegi seda, et kui sul võib-olla see kestlikkuse skoor ise on näiteks 30, siis sa lähedki sinna teisele vahelehele, võrdled ennast teistega ja üsna potentsiaalselt näed sa seal seda, et tegelikult teised on täpselt sama koha peal ja ma ei ole oma konkurentsieelist veel maha maganud. Et see uuesti see sama moment ka, et ka täna, kui sa tuled sellele lehele, siis sa näed finantsandmete pealt, et sa võib-olla oled seal 60, 50, 40, võib-olla 30 juures. Aga kui sa võrdled ennast sama tegevusvaldkonna ettevõtetega, võib-olla see vaade on selline, et teised on ka sellises olukorras, et ma ei pea veel nagu koti kokku pakkima ja ära minema, eks ole, et vaid mul on võimalus siit veel kasvada ja olla nagu konkurentsis. No te ütlesite seda, et see ei ole nagu väga suur konkurent eraettevõtlusele, siis selles mõttes, et mõni tarkvaraarendaja tahaks võib-olla seda müüa ja nii edasi, aga siiski, et kas te seda ei näe, et mõni ettevõtja võiks selle teie tehtud tööriista kuidagi ka oma ärihuvides ära kasutada ja pakkuda selle pealt edasi. No tegelikult HEAK ongi ju ka, te võtategi vaatate selle indeksi üle ja hakkate selle pealt nõu andma. No nagu tohtori juurde lähed, eks ole, et ta vaatab ju teie nõusolekul teie tervises näitajad ära ja siis ta oskab midagi nõu anda. Et kas seal mingid eraettevõtlusega koostööd siiski kuidagi saab ka tulevikus rohkem arendada? Ma arvan, et muidugi saab. Et ma ütlen, et eks on jälle see ajafaktor on siin, et vaadata, kuidas see tööle läheb, kui populaarseks see keskkond läheb ja see tööriist läheb ja siis, kui ta on populaarne ja sellest on reaalselt kasu, on ju, siis mis iganes järgmise kihi ehitamine peale sinna, on ta eraettevõtte poolt, on ta riigisektori poolt, seal ei ole väga vahet, et peaasi, et see maailm nagu edasi areneb. Jah, et see küsimus on alati, et kas kui sa ennem ütlesid, miks erasektor seda ei teinud, et vähemalt Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumis iga asja puhul ennem vaadatakse, kas seda ei saaks teha mitte erasektor. Või äkki on juba erasektoris midagi sellist olemas ja teeme seal koostööd. Et see oli täpselt samamoodi läbis siukse väga põhjaliku hindamise ja üsna ka pika. Et ei ole nagu selline, et võtame neilt töö ära ja teeme tasuta ja kõik asjad. Me ikka seisame ettevõtjate eest. Ma väga loodan tõepoolest. Siia saate lõpetuseks veel selline huvitav küsimus, et me räägime praegu ettevõtjatest, eks ole, elujõulisus ja ettevõtjaks. Füüsilisel isikul ei võiks teha mingit sellist elujõulisuse indeksit sinna. Et lähen login ennast eraisikuna sinna eesti.ee-sse sisse ja siis kõik seierid punases, et peaks hakkama vaatama, et mis toimub. Tead, see on juba olemas. Aha, jälle ma olen hiljaks jäänud. Ma mõtlesin, et saan rikkaks, aga no ei saa. Lili Milani juhtimisel väga tore asi on Geeni, ma nüüd mõtlen, mis see kodulehe aadress oli, aga Geeni andmete pealt sa saad küll minna ja vaadata, kui... No see on, mis puudutab tervist otseses mõttes, tegelikult võiks seal ju eraisiku finantsseisud ja kõik muud asjad ka, ma tuludeklaratsioone esitan, eks ole, ja seal võib-olla võiks ju aparaat öelda mulle, kuule, et ära ole loll, et kaua seda palgatööd teed, et hakka oma ettevõtet hoopis tegema. Mingid sääraseid mõtteid päevan. Ja ma olen hästi nõus, see kindlasti võiks olla, aga nüüd ma mõtlengi niimoodi, et seda kõike võiks teha eraettevõtlus siiski. Et praegusel hetkel ka, kui sa lähed oma panka, siis tõenäoliselt on sul võimalik, et su pank teeb sulle seal kulude-tulude analüüsi, et sellised aparaadid on tegelikult juba erasektoris olemas. Kas nad kasutavad kõiki andmeid, mis sina tead, et sul on erinevates pankades võib-olla, no ilmselt mitte, aga ma arvan, et see on erasektori teenus. No väga hea, et midagi jääb ikka erasektori arendada ka. Mismoodi te näete seda tulevikku meil üldse ettevõtluse mõttes, et kui palju selliseid digiabimehi meil tulema hakkab? No see AI on ju väga kuulus asi, aga on lootust, et ta targaks ka muutub ühel päeval. Et ei pea nii hullult palju kõike üle kogu aeg kontrollima, sest mul on vahest mulje, et teinekord ise midagi ära teha on palju lihtsam ja kiirem, kui pärast kontrollida seda, mida tema on kokku kirjutanud. Jah, eks see sõltub sellest, kuidas seda kasutad, kui sa ikkagi loodad 100% AI peale, siis võib-olla sul üllatusi ja võib-olla see tänane ikka, kui sa mõtled nagu teksti genereerimise peale või teksti töövahendite peale, siis ikkagi on see nagu inspiratsiooni allikas see, et sa saad nagu kuidagi mõtte liikuma, sa käid need loogika fakti pealt sealt üle, timmid natuke teksti, teed ta oma enda isikupärasemaks kindlasti, on ju.
Kui palju te soovitate EAK-i tulnud ettevõtjatele AI-d kasutada näiteks mõne toetuse vormi täitmiseks? No me näeme neid äriplaane küll ja küll tegelikult, mis on tehtud algusest lõpuni AI-ga, tundub ju tegelikult niisugune vajutad nuppu ja on tehtud, on ju. Aga tegelikult seal ei ole sisu ja ma ikkagi nii väga optimist ei ole selles osas, et ega need ju toetused jooksevad ikkagi kellegi lauale, et nad ei lähe ju teise masinasse, kes neid loeb. Ja sealt tuleb väga selgelt välja, et seal ei ole nagu seda päris elu või päris mõtet taga väga tihti. No veel ei ole seda võimalust jah, et masin teeb masinale ja masin teeb otsuseid lõpuks, et praegu on veel inimene vahel, aga kaugel seegi aeg enam on, kus EAK-i vaja ei lähe enam. Või tähendab läheb, aga see ei ole mitte enam siis inimene, vaid robot. Et eks ta on teistsugune teenus siis jah, aga ega täna on ka võimalus see, et AI teeb ja AI loeb ja teeb selle pealt mingid oma toimetamise ja siis jälle keegi teine teeb edasi, see võib ju ka jälle AI olla, et ega see maailm areneb selles suunas tegelikult, et seda töötut, rutiinset tööd jääks vähemaks ja selle võrra siis oleks tarka ja loomingulist ja sellist kuidagi ägedamat tööd rohkem, on ju. Mina ütleks nii, et AI on täpselt nii palju tark, kui palju ta saab andmeid, mille pealt üldse mingisugused otsuseid teha, eks ole. Ja teine asi on see, et kui targasti oskab esitada küsimusi siis see inimene, kes seda AI-d kasutab. Et AI on, ma arvan, või üldse mingisugune tehisarul põhinev tööriist on alati kasuks, aga selle inimese mõttemall peab olema see, et mina pean küsima, mina pean kontrollima, mina lõpuks kinnitan ja otsustan. Ta aitab sul kokku hoida meeletult aega, et muuta su tööd efektiivsemaks. Täna on pigem see suund. Või ütleme nii, laiemast kasutusest pigem see, et ta on nagu aja kokkuhoiu abimees ka. No kui on, jah. Et ma siin veel mõned kohad vajaksid ikka minu mõelest veel edasi liikumist. Aga see sama AI agentide lugu, et ma arvan küll, et tuleviku vaatest tegelikult on juba täna väga palju häid näiteid erinevatest agentidest, mis ongi siis loodud mingi konkreetse ülesande tegemiseks ja sellisel juhul on neist ka väga palju abi võib-olla ka sellisel juhul, et sa ei pea seal liiga palju enam kontrollima, et kas see on õige või valest, et sina ise tead, millised andmed sa oled talle sisse andnud, näiteks võtame mingisuguse raamatupidamistarkvara, tal on sinu andmestik, mida ta kasutab sulle vastamiseks ja sina küsid temalt neid küsimusi ja sa oled ise seadistanud selle agendi nii, et ta vastaks sulle täpselt neid asju kasutades niimoodi. Ja siis sa võid teda ilmselt rohkem ka usaldada. Aga kui ta on siuke interneti avardustest toimetav asi, siis see on täpselt nii palju tark, kui palju tarka informatsiooni ta sealt internetist siis saab ja tema ju ei valideeri, kas see nüüd on õige info või mitte. Ja veel kord, et ka see tänase saate teema, siis elujõulisuse indeks on selle asjanduse nimi, eks ole, et see töötab ikkagi nende andmete pealt, mida ettevõtjad ise on sisestanud ja andnud ja jaganud siis riigiga, et kui te ei ole üht-teist sinna kirja pannud, siis ei tasu loota sealt päris korrektset vaatepilti. See on kinnine süsteem, see ei võta internetist midagi. No väga tore. Ma väga tänan teid. Viimane küsimus ikkagi ka veel, et kas ta praegu on nagu selline passiivne asi, et ma lähen sinna, siis ma näen mingid joonisid ja tabeleid või kas seal on plaanis ka midagi nii-öelda proaktiivsust juurde lisada, et äkki hakkab mingid teateid mulle saatma, et ma iga päev ei käi võib-olla Eesti ees seda elujõulisust seal tšekkamas, aga äkki ta võiks saata mulle teate, et kuule, sul on nüüd ikka täitsa kõik on punases, et midagi tuleks ette võtta. No mõistate, mida ma mõtlen, et ei pea jääma ootama, vaid et asjandus ise saadab mulle teateid? Oleme sellest ka rääkinud, täna seda võimalust ei ole. Kas ta tulevikus tuleb või ei tule, see sõltub taaskord sellest, milline on ettevõtjate enda tagasiside, sest et igasugune selline järgmine samm nõuab jälle arenduskulu ja me tahaksime, et need arendused oleksid läbimõeldud. Et pärast ei pea ütlema, et see oligi kooliraha. Just. Väga tore, aitäh teile selle vestluse eest, ma loodan, et ettevõtjad meid kuulasid ja tõesti, mis muud soovitada, et minge eesti.ee lehele ja ma saan aru, et kui ma ettevõtjana sinna sisse login, siis ma pean otsima sellist märksõna nagu see elujõulisuse indeks, sellist asja. Vasakult menüüst elujõulisuse indeks ja siis tasub minna täitsa huvi pärast vaatama, et mida minu kohta seal siis tehakse ja ma lähen huvi pärast vaatan oma MTÜ ka üle ikka, äkki ikkagi midagi antakse seal ka infot või nõu.
aitäh, Sirli Heinsoo Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumist, digimajanduse osakonna juht ning Priit Kuuskmäe, Harju ettevõtlus- ja arenduskeskuse juhataja olid täna stuudios. Suur tänu teile, aitäh kõikidele kuulajatele, saatejuht Tanel Talve lubab, et järgmisel korral juba järgmised teemad. Kõike kaunist! Olukorrast digiriigis on Justiits- ja Digiministeeriumi tellitud riigi IT-teemaline podcast. Projekti on kaasrahastanud Euroopa Liit.